Ready na kamo sa night market. Tayo ready na kami. Barakal na kamo. Puro din na sindra. Si Marisa Paldo. Hello, shout out. Hello. Ready na kamo sa night market. Kana night market today, apon. Tanang maliwanag. Barakal na. Depende meron na. Pwede na. Shout out kay Ma'am Lenny. Hello. Puro ka nalayaman. Ano ba? Pero di na ka Ma'am. Berundal na. Shout out kay Aga. Boss, barakal na kamo. Ay, para. Uro din na kami. Tayo na kamo. Naguroto na kamo. Pwede na merendal. Pwede na.